Hay vatos que roncan como si tuvieran un pollo metido en la nariz. Nada más se oye pi, pi, pi. Dan ganas de salir a buscar un gato muerto de hambre para echárselo en la cara. Otros roncan con un ronquido que empieza de menor y termina en mayor. Empiezan a roncar tan suave que hasta te relajas de lo suave que roncan al principio, así de... Hasta te sientes en la playa con esos ronquidos. Te relajas. Y cuando más relajada estás, viene el primer fregadazo. Y no te avisan a qué horas. Nomás de buenas a primeras. Hasta que terminan de... Imagínate nomás. Pues quieras que no le metes un chingazo en la panza al vato. Y todavía el vato se despierta asustado. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó?